Masa a lian 30, a neu 18 pan 20 maw. I vekpi in en khawm dia, sim khawm ziahziah dia le guai, khat, nih, thum. David in Amalekte laksa khempeuh ngah kik a, a zi nihte honkhia hi. A neu a lian tanute, tapate, nate ahi a, a kila khat peuhpeuh ahi zongin, a kisam khat zong om lo a, David in a vekpi-in ciahpih kik hi. David in tuuhonte le bawnghonte khempeuh zong man hi. Mite in tua ganhingte ama mai-ah hawl uh a, David na lakte ahi hi, a ci uh hi. Kei le Lai Siangtho mun khat sim kik ni in ah, Paunak a lian 6, a neu 30 pan 31. Paunak a lian 6, a neu 30 pan 31. I vekpi in sim khawm ni maw le, khat, nih, thum. A gilkial a cimawh mi khat in na a guk ciangin midangte in mawhsak lolo napi, amah kiman le a zah sagihin kilohsak a, a neih khempeuh a piak kul ding hi. Kei le khat sim lai vet ni in ah, Hosea a lian 2, a neu 15 zong maw. Hosea a lian 2, a neu 15. Om diam? Ok. I vekpi in hih zong hoih sa mahmah ing ei. Sim khawm ni le guai, khat, nih, thum. Tua lai panin a lenggui lote ka pia kik ding a, lungkhamna kuam a cihnopna Akor kuam pen lametna kongpi ka suaksak ding hi. Egypt panin a paikhiat a nungak huno hun lai mah bangin ka thugennate hong ngai ding hi. Simkhiat a kammal Topa'n a thakin a mimal kim a dingin thupha hong hisak ta hen. Kei le guai, i thulu dingin a tunin bang gen nuam ka hiam cih leh, tansa thupha ngah kikna thusim. I tansa thupha, khat veivei i kha a ding i tan, tuate i lungsim a ding, taksa mahmah a ding i tan thuphate kingah kik, kingah kik thei mawk ahi ve. Kei le tu sunga i pawlpi a meeting a thupiang cih khawng pen a taktak a ka tansa thupha a ngah kik ka hi ve. Nam nihte ci hong pangpang ning maw? Ina tua khit taktak Lai Siangtho sunga tansa a kisutsa thupha David in a ngah kikna tua diakdiak limtakin a mitsuan ni in a tua diakdiak focus ni maw, limtakin a kikum ni. 2014 kumin i pawlpi a zehna khat hong om tak ciangin a tua vai tuamtuam hong om ci ni. Ina tua mi a lom seh thum suah seh nih a paikhiat ma deuh a upate, tua lai-a upate ci ni maw, ka inn vong pai in a, Sia Mung Bawi aw, hehpihna tawh tua nang na lungsim ah hong kilo cross na cih pen hong nusia inla, tua i lawmte cih i minam mah lente ta ni in a, tua hileh ko tengin tavuan hong la nung, ka inn vong kamciam uh pen tua lai in a dollar 3500 hong ngahpih ding hi ung, ci in a. Ngaihsun ding hi zong ci lo ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piak kammal cross tel mahmah ka hih cianga phamawh kei, himah lensuak ni, himah kipsak ni ka cih cianga pawlkhatte bangin zong leh gen kei a, tampi tak a om mah tawh, kiphasak lua ci tawh bang tawh a tuamtuam om. Ina hong taisan kikkik tawh bang tawh a om toto. Ka gennopna a tukum diakdiak pen bang feel ka hiam cih leh, hih Lai Siangtho tukum a i bulphuh Ezekiel a lian 36 a neu 11 pen, tua sungah ka deih mahmah pen, nidanga na om ngei bangun na om kik ding cih pen a taktak a thupha i tansate ngah kikna kammal a na gengen ahi ve. Kipiak, thupha kipiak kikna. Tua hi in a i meeting cianga pawlpi mite meeting pai khempeuh in a veina kigen ziahziah, vekpi a khan ding mah hoih ei, siapa pen a tua zah lawm lo. Ei, a tawm pen a semten zong tua zah a vang ngah hi veng in a ci in a, pawlpi mite zong hong vei lua maw. In a sum le pai khawng maw, pawlpi pan cih khawng i ngah leh khasia ai kei leh piaktaksak kei cih pipi a hong kipiak pen cidamna om vel, cidamna om vel lo. Tua hi cianga pawlpi mite tua bang hong cite angtang mahmah ka hi ve, a khang pah kei zong a tua pen angtang mahmah, lungdam mahmah khin ka hi ve. In a tua pana hong kigengen in a, a mong veinate kigen, kha simin tua, kum simin tua dan hi zaw ni ai kei leh cih bang, 3000 tung siah vive kigen ziahziah, 4000, 5000 dong kigen ziahziah in a. Tua cianga koi lempen dih a guai a tam veva zong lah i bil i theihsa hi in a, keimah man zong a thei mah tawh. I bill nengneng zong om a maw, tua khit takte, tuna mortgage i piak khit hangin ah, a cian ding zong honpi khat i piak ding om veve lai teng tawh kici in ah. Ken tua zah hong pia un ka cih zong hi lo. A tua hong gingging, hong gingging in ah a tawpna 3500 lian mah. Hong kikhen tak ciang a bang phawk pah ka hiam cih leh, aw, 2014 a ka tansa thupha Topan ama kammal tungah ka na din kip teh a hun a cinte hong pia kik veve. Halleluiah. Tua pen Pasian zia ahi ve. Tua pen a hong kimawk kha ni lo. 3000, 4000, 5000 le a nambat kibang lo ahi ve. 3500 lian ahi ve. Tua cianga khat veve in i tansa thupha ka laisa biakinn ka pai pongpong hang, thu ka ngetnget hang, tua khong ngah ding, ngah ding, tua khong a kici hangin ah piang tuan kei na ci na phun nai lo ding, na ngakngak lecin Pasian maipha zonzon cih khawng pen hun khat nei hi a guai. Hong piak pah om, hong piak hak zaw deuh om. Pawlkhatte leuleu hong piak vet lo om lai maw, tuate nangawn pen hong pia lo hi loin hong piak lohna a hang tampi tak om. Hih khawng ka ngaihsut ciangin ah a diakdiakin ah, aw, i tansa thuphate pen upna khawng tawh la kik. I tansa thuphate dam lohna khawng upna tawh la kik. Sum khawng zong i tan i mawksupnate upna tawh la kik. Neihsa lamsa lungdamna lungnopna khawng zong a bang a le hong kilaksak dana a bei hi le um hi ei. Pasian nasem hi na, khat veivei bang Pasian in ah i thugen ding hong suahsak zuahzuahte pulpit i kahkal kingak lah, tuni peuh bang ngak lah kai ve maw. Khat vei leuleu ciangah suang mel lo in ah kah ding i haksat. A tua kawmkal ah suang mel lo in i gen sunsun ciangah pawlkhat in na sang khial sawnsawn mah tawh. Tua ciangah pulpit i kah ding nangawn i kihtak hun khawng zong a om ahi ve, i genkhiat loh hanga. Ahi zongin ah tuate dongtak Pasian in ah hong pia kik, hong pia kik, hong pia kik in ah. Tua dan in ah Topa in ah hong om kik takte, aw, tansa thupha ngah kik kum. Den in ah hih tengah i ot ziahziahte sung pan nambat khat a om ahi ve. Tansa thupha ngah kik zawk, ngah kik kum mah tawh i cih ngiat. Tua khawng pen tangtung ziahziah takpi ahi ve Pasian in ah. Hih nambat khatna teci ka pan nop. Nambat nihna ah tu sungah thupiang khat tawmtawm zong pan kai ve maw. Nungkum sawna ka mawtaw uh puah nadinga hanciam lem lo. Tua khit takte nungkum maw, 2025 June kha 21 a, Sia Thang San tawh hih tengah kikhop i bawl dinga pawlpi kum cin kuan. Ko kikhawm, hia thu ngen in ah, tua ni padalpi ken na na pan o ci-in ah, aman na na makaih in. Kei pen nai khat cianga taikhia kai ve, Sia Thang San pen nai khat a tung ahih cianga tua delh taikhia, kei zong tai pah vingveng in ah. Tua I-20 maw, Highway 20 pial nading, exit 46, 285. Tua ka tun ma deuh a, hih a hat penpen lai vei lam pana jeep mawtaw a kang khat hong tai in, ka kongkhak nuai phu vingveng in ah, which is cawi tai in, a khawl ding lulu a pai, damdam a pai ahih ciang kei zong lah nungah mawtaw hat lua ahih ciangah kei zong khawl thei nawn ta lo. Sia Thang San in lah hua ngak khin. Hua lah a na, hih teng lah buaina khat om. Kei zong damdam a ka nau ci man tawh kai citet le amah damdam a pai ahih ciang phamawh nawn kei. Zong ka mawtaw i naksiat khol kente ci-in ah kei zong damdam a hawl in tai suak kai ve. Inn ka tun cianga a sung pian na na thi e maw, amah jeep a khauh mahmah hi a kangte ahi ve, tua tawh hong phut lian in. A tua laitakin ah 911 khawng a sam pah hi leng vai a veng ding in ah. Ahi zong a Sia Thang San lah a na, a nitak ciang lah kikhop ding teng tawh lungsim khat zong suak ta lo in ah. Inn ka tunte damsap lel ning hong khava veve inteh, ken uninsured mate in a mawtaw insurance nei lo ahi zong tua dana hong phun a tai a om leh tua pen uninsured lak a thupi pen, a thupitna pen hong khava kik maw. In a tua pen i lak tangtang ding a thupi ahi ve. Tua ahih cianga inn ka tun ciang vua vai tuamtuam tawh nai 4 hong hi ta. Siapa tawh tawm khat tung phet a 911 va sap pa zong lemsa lo ka hih ciang tawm khat tu in ah nai 5 kim a sam thei pan. Ka sap le hong pai nung ci-in ah tua palikte in ah hong pai ding a cih pen hong pai lo, zong a sam lo in ah zingsang nai 1 le a lang pawl a kei ka luphat pen thupha na hihna maw. Phone na, palik zum pan a phone a na lut in ah, aw, Georgia phone hi ei ci-in ah. Zingsang tu hun hun a pen a zi pawh mahmah khat om ding ci-in ah ka let leh palik zum pan hi ung ei ci-in ah. Nang na mawtaw tua nong report pen tu-in ah a case hong pia nuam hi ung ci a thu teng hong dong in ah a case number tawh hong pia. Kei zong ngah ziau lel ding ka hih teh ci dep in lawp ke. Lawp ke in ah ka insurance te ka va koh tak leh koi lah ka ngah ziau gel lo, lawmte in ah hong nial. Nong khem inteh ci hiau maw, ken lah kitat nai nawn peuhmah lo mah tawh. La kitat nai nawn peuhmah lo in ah tua tawh hih ci om. Phuta leng lawmte nong nial hi ngiat. a tawpna a lai tampi hong tunsak ngeingai uh inah, kong san zawh lohna uh a hang tuamtuam a, tua khit takteh hih teng nong piak zawh leh ngaihsun lai ding ci-inah, nambat khatna, tua kalbup sung ka phone ka sap, a wen a thuat phone sap khempeuh, kei sapte zong hong lut khempeuh. Nambat nihna ah text message ka khak khempeuh a vekpi in hong puak un ci. Kei zong a bang kisai hiam ci puak nuam vet lo, hih ci om pheuphau pong mawk inah. Tua leh bang ka ut loh penpen bang hong hi lai hiam cih leh, a khel mahmah pen na bank statement khempeuh a vekin hong puak un ci pong mawk ahi ve. A tua bank statement a bang a kisai pong mawk. Kei zong tua puak nuam lo maw, a tomin puak vet lo hi mai. Puak vet lo hi mai inah, tua tawh hih ci om om. Tua leh na case kikhak ta ding hi, sawt ta ci-inah kum bei kuan ma a hong zasak uh. Hih kikal sungah adjuster mah tawh tua insurance vai khat peuhpeuh tua ciangah hong en pen adjuster om ahi ve. Tua adjuster pen tua ka insurance kei a bang auto owner ci leng thum sitset a kikhek hi. Nungkum June pana tu kikal tua hong piak dong uh maw. Thum sitset a kikhek ahi ve, khat tawh hih leng amau a piang tawh ahih cianga kisot toto. Kei zong khatvei tua leh hong na phiatsak mai vo, ka case hong khaksak mai vo ci-a zong phone ka setsa ahi ve. A mai kal nih ciangah ka lungsim ah, hih pen kei mawhna la hi lo a ci-in hong na khaksak nai kei vo ci leuleu inah, la phu lo inah hih ci koih gige, la nungtasak, amau khak kei leng khak thei lo le laih ciang maw. Tua pen a kum bangah a hing thei ahih ciang ken zong hih ci koihkoih inah. Tua leh bangmah hi zong hong kalh kei uh, ka bank statement puak lo ding inah ahi zong, hih phone ciangciang pen lemsam ding ahih teh ci-inah hiah bo sai-ah va pai inah, ka va nget le lawmte hong pia thei kei nung, nanga pen ko hih dan hih thei lo ci lailai. A zumpi phone na set un ci leuleu, kei zong tua a zumpi pen phone ka set le, tua leh kha khat na na ngak in ci-inah kal nih a hong tung. Kal khat sungah phone i sap a wen a thuat leh text message i khak nak tam hi ve. Neu cikcik a kian a tisi ahi lo lai, tua pen a nambat, a kho nambat tawh a gualsuk zihziah uh. Mai nga bang beleng pipa ngai, mai nga bang neu cikcik a dim zo e inah. Tua za a kikam tam maw cih khong maw. Kei a nangawn tua ci leh ci, sianu bang peuhmah kal khat leh nak tam ding maw ci kei ding inah. Sianu bang pen a wen tam peuhmah maw, kisam ziahziah. Tua thupha pen Pasian inah tukum pen lampi hong honsak in, hih kammal pen Ezekiel a lian 36 a neu 11 um lua ka hih ciangah ken Pasian hong piak ciangah hih pen ngah kik thupha, nidangah na om ngei bang unah na om kik ding a cih pen, hih pen thupha ngah kik ding om ding ci-inah, kei ngiat a zong pawlpi a ding ahi zong a deihte a ding a umte a ding inah la ngiat in. Pasian thupha tawh hih ci khak dih dih zong um nawn lo, mante a um a um nawn lo, khak pong ni a ci ka hi ve. Inah tua pen tukum bul maw, inah tukum bul nung sawt nai lo, sawt nai vet lo, nungkal a, nungkal Monday pawl ah ka email ka check leh lai hong na kikhak inah, na extend pen tu dong kong piak lo hong maisak in ci-inah, adjuster a thumvei kikheng nu Maria a kici nu inah na sum bawlsak ding a kici a, ka khentat uh, amah inspection zong nih vei sitset hong lut uh ahi ve. 4000 val a bei sitset maw, a bei ding a puah hi leng tua 4036 hong pia kik nung ci-inah ka lamet not vet lo mata guai. Tua accident a ka mawtaw puah ciang ken zong tu dong, tuni dong puah lo maw. Tua pen Pasian inah 4036 saya a taktak a va dawp leng 1200, 1500 ciang ahi ve. A dang teng pen kei a met hi ta maw, photphot ah. Tua ciangah Pasian inah i tansa thuphate pen hong nak piak theih lua. Um ngiat vo tukum pen, halleluiah. A beisa i tate thuman lohna khawng ahi zong, i lungnop lohna khawng ahi zong, ahih kei leh neihsa lamsa sum le pai mahmah zong na tan om ding ahi ve. Um ngiat vo, Topa'n hong pia kik ding. Ahih manin ah hih kammal pen teci pangkhia ding, genkhia leng. Pawlpi mite zong inah online pan a ngaite ahi zong thupha om ngiat ding. Hih kammalte tungtawn inah a lamdang takin a teci panna kammal pen kiza ziahziah ding cih pen ken um ngiat e. Tua hanga ken tuni inah i thulu zong kong tel pen bang hiam cih leh tansa thupha ngah kikna thusim maw. Hih mun sanah i khah a, tuicung dan khatin gen leng bel mawtaw bangah tua dan a i hih nop leh i mawtaw khawng ei le in a bawl ziau leng bel kingah nawn lo. Ken khatvei tua zong a tuicung tuak. Hih McDonald ah, McDonald lei ding ciah ka hih ci pai to leh tuma a tuicung zong nei lo ve ni, kum 7 lai pawl. McDonald a order dingah ka hawl zeuzeu le mivomte kham theih su nupa khat a mawtaw senepna a tua ka order na gei ka tun ma deuh a, kei a tua order na lai-a om pen amau hi a pangah a bang deih pong uh hi a khawl uh ahi ve. Kei la lot kaih ciah ka hih ci pai leh amau tawh ka kital laitakah a kong hong hong sese. Tua ciangah ka mawtaw tua Honda, hi lo, Toyota Highlander 2005 maw a kang deda ka neih lai uh. Tua hi na tua a mai pen A kong hih ciang a kiphu kitang ai peuhmah in kuak deda ai ve. Phalbi in tu bang hun in ah i Mangpau tua zan ah zong mai ngap gawp lo lai ciang a, mi vomte nong cheng ciauh gawp lai sawnsawn teng tawh. Ci bang ling satsat kei e, khual a dam. Hi na, tua teng tawh maisak lel ning e ci in ah. Amah kamtam kei te a palikte limlim la mawtaw parking limlim ah i ketaih le ticket hong pia vet lo ai. Ticket hong pia vet lo uh hi ziau. Kua mawh cih zong a kithei lo. Amah mawh cih zong hi lo. Amah ticket hong pia lo ai ciang a. A tua ciang a, a kisikim zong om thei cia, a kisikim ci lel hin cia lawmpa kamtam tawh hi bawl leng saya ka va pai vingving le 250 pek hong ngen ning ci ai ciang a kei zong tua ka zawlpa kiangah, hua Spanish pa kiangah va pai in ka bawlsak le 250 hong bawlsak ai cia thak bang lian ai ciang a kei zong om hiuhiau. A tua khit takte ka case uh a kichekchek ciang a hua mi vomte mawh in insurance na nei bilbel. Insurance te nong contact ta. Na mawtaw uh pen ending hiang tun. Hiah ko ka hi, ka mihingpa uh mawhna hi ve mate ei pau hi le. Tua le hong pai ta. Ken a man na nei ponglak kei sam. Hih teng hi ci ka lah sawm ciang a ken na puah kaih ciang a bangmah ci kei ci. Kisik zo nawn lo. Tua zong a tuih cung khat maw. Tua ciang a mawtaw accident khawng i neih a tua bang a om le bawl vet lo ding e. En sang ia ding. Kei bang nih vei titek siset hong et uai ve. Nunga Kentucky ka pai a zong dawpsak kei. Kentucky a Falam te khat bawlsiam khat om in ah. 450 a PC a hong bawlsak ning a ci ai ve. Bawl dektak. Ciah phot mai ning e cin hong ciah in. Tua dan a om in a kai ci koihkoih pen Pasian thupha tawh. Tua dan khat, tua dan case i neih limlim le mate tua dan khawng bawl pak lo di tua tuih cung khat zong hong hawm sawn nuam ing ei. Ka gen nopna hih thu nihte kong gen ziauna pen tansa thuphate tunin a na up le tunin Pasian hong pia kik thei takpi cih pen a thak a teci hong pang hi ngei. Halleluiah. Tua le guai tunin a i et ding thubul in ah Lai Siangtho sungah David nuntakna en pak dih ni. Dena i sim masak Samuel masa a lian 30na i et ciangin a bang thu kimu hiam cih leh Amalek mite David in ah a zawh kik a, a zi a tate, a neihsa lamsate khat zong pelem lo kici ai ve maw, hih tengah khat zong mangthang lo in ah a vekpi a ngah kik sitsetna thusim khat na na om ai ve. Tua thusim pen tunin a thakin a ken hong gen nuam e. Tua hi ciangah tua thusim in ah bang hiam cih leh khatvei lai in ah David pen sauveipi a pupa, ci mai ni, a kumpipa, a pupa, a kumpipa mai-ah gal taitai ve. Saul in la delh, delh, delh. Delh, delh mawk ahih ciangah lawmpa zong cimawh lua kisa, a cimawh ding dan tuatsak leu cin, ci ngaihsut vat leu cin. Bangzah takin hehpih huai hiam cih leh ka hi cih takteh, nidanga Filistia a thah Goliath, a thah minamte pen aman a cimawh ding dan va beel zen ai ve. Tu Lai Siangtho sungah maw, gal taitai Saul in la delh delh ahih ciangah, cimawh lua ahih ciangah nidanga pen a gal hi in ah, a tuaten zong a hing mudah maw. Tuate pen a tawpna aman va beel in ah, tuate in ah mun khat na na pia uh ai ve. Tua tengah amah na na om hithiat in ah, tua mun san ah a na om tak ciangin ah, hih tua Amalek mite makaipi pan muang lo mahmah ci ai ve, muang lua ahih ciangah mun le mual khawng pian a ut danin om un a ci, ci in ah tua bangah omsak hithiat. Omsak kawmkal ah khatvei pen tua Filistiate a do ding gal tampi hong pai. Amalekte khawng a kipat a tuamtuamte kigawm in ah, gam nih gam thum kigawm in ah hong sim sawm ciangah, amah zong lau lo mahmah ta ai ve, a tawpna lau lo mahmah in ah bang ci hiam cih leh tua tengah tua a belhna gamte maw, Filistia mite lau lua in ah. Tua hi ciangah David in zong amah pen galdo kei leh a kap ai ve. Ei pawl pen galdo ding cih leh lau viang maw. David pen galdo kei leh a kap. Hih tengah limtak a tisa in na na en leu cin inn panin ah, gal sim kha kei ni teh, na ciah kik un ci-a makai pan a gen takteh thu tuamtuam, bang hang ken galdo kha lo ding ki hiam, kei pen galdo ding a Pasian in ah hong bawl hong siam ing, ken hong huh ding ing a cih kei hanga, a mipite in bang ci hiam cih leh, hih David a kicipa na kihuhsak leh gam sungah eite hong lehdo dingin ah i zi i ta i neihsa i lamsa khempeuh hong pianpi suai ding suak ve maw tawh, hong la ziau dingin ah, en tua pen a tawpna ama khut sung tung ding hi hang, amah pen galsiam cih na theihsa. Saul in ah a tultul, David a tul sawmsawm a kicipa hi, hi lo hiam a cih ciangah amah zong ka laisai. A ngaihsutsut ciangah zong hi thei khanteh ci zong hi inteh. Tua galkap makaipi pan ah bang ci hiam cih leh David kiangah, hehpihna tawh kote galsimna hong kuanto nawn ken. Bang hang hiam cih leh mipite in ah nang tua bangin ah nong kuan loh nading hong deih uh hi a cih ciangah David heh kei mawk ai ve, ei hi leng ka laisai tawlnga ding, tawldam ding ci dih ve maw. Khat veivei i gim i tawl ciangah biakinn khawngah lo a pi ding hong kisap dihdih i hehsuah dan hi ve. Amah dan hi leh bel gim in ah, na na ciah kik mai vo, tuni biakinn lo a pi sem lo ding ci leng a heh ding ahi ve amah. Ei pawl bel hi mai ka lai sai. Tawlnga nuam i mut kham pah ni ngei cih tawh mah tawh lungkim mahmah ding ve, amah tua hi lo. Gal sim nuam ngiat ahih ciangin a lawmpa heh kei, khasia kei. A tawpna ah zui kha lo. Tua leh na na ciah mai nung ei ci-in ah, aman galkap 600 nei nelnal tei ahi ve. Amah galkapte zong Lai Siangtho mun khat ah bang hiam cih leh a thahat peuhmah om lo. A thahat a vanglian om lo lua kisa, bang ci zen hiam cih leh David pen mi genthei, mi gina lo teng belbel ahih manin ci-in ah, tua a mi gina lo teng pen galkap thahoih hong suak e a taktak ah. Tua mi 600 a neihte zong pen a mi bang lo vive, Cross AG member dan a om chingcheng vive ci mai ni maw, pilna siamna nei mel lo. Tua ka gen zel dan mah, i nu niang mah tua ka gen zel dan a, a lawmpa tawh hong om a, amah pen a pau chemchem khat in zan 10 vei bang gen ning, a za za i za kikkik lel din maw. I pawlpi bual lai a bang ciang se, nu niang nong kikhawm nawn lo ding maw ka cih leh, siampa, no tua om teng maw, a gina lo, a gilo teng kici bek ei ci. Aw, ei Cross AG pawlpite a gina lo vive. Sianu kia ka gelh leh, amah zong Zo kampau aih ci, amah zong Zo kampau aih ci, amah pau nehne khat hi na. Sianu na tu dong a bil kha aman zong phone speaker hong kai ci, aman zong zan tua gelh leh amah zong nui ci tak tu dong a nui kei khat hi na. David a galkap nei sun tua teng bang ahi ve. Tua ciangin a tawpna bang ci hiam cih leh amah pen gal sim nuam ngiat ahih hangin sim kha lo ta. Hong heh lua mahmah, hong heh lua mahmah in ah, hong ciah leh tua Filistia ten mun a piakna sung hong tun ciangin a et uh leh Amalek mite na na pai in ah, na na buluah hiam. A zi, a ta, a mipih, a nungzui khempeuh khat zong om lo. A neihsa lamsate uh, a ganhingte uh, khat zong om lo. Ahi zong Pasian in ah a na kep dan pen a na kimat hangin mi khat zong na that lo ahi ve tua tungah. Tua ahih ciangin David pen tua hong paipih a galkap kuanpih 600 ten ah kikum pah un ah, nang hangin ka zi le ka tate uh a tan hi ung ci-in suang tawh dehlup sawm mawk uh. David zong lau la lau in cin, la khasia in cin, Pasian a bangci lawmlawm ci-a Pasian tungah zong tampi tak ei hi leng a dotnop om ding ahi ve. A khasiatna maw, a complain ci ni, a dotnop sangin ah tua om ding ahi ve. Ahi zongin ah David in ah bang ci hiam cih leh, tua bangah a kithah sawm laitakin ah, amau David te i cih zong pen a tuntunna amau biakna buk, biakna tau khat lam a biakpiakna a nei dinte ahi ve. Amau zong tua a biakinn lam nilnel sungah sawlbuk zong hi mai ve, tua lai-in gal taitai takte maw. Deu buk khat hi ve, tua teng a pai in ah, khukdin in ah, Topa mai-ah kun in Topa thu dong. Topa, ka zi ka tate uh, ka neihsa ka lamsa teng uh hong kilaksak hi. Pai in delh leng ka pha diam, nong pha diam Topa ci mawk ahi ve. Tua cih ciangin ah Pasian aw khat ama kiangah tung lian in ah, delh in na pha ding hi ci. Ei bang hi leng bangci delh ding ka hia, koici ding ka hia, a tuamtuam hi ding ahi ve. Aman tua a dante Topa in ah kalsuan phot limlim leng, aman ka hih dan, ka do dan a zia hong hilh lel ding cih tawh amah delh in a cih ciangin aman delh lel e. Ei bel a koi pan ciah koi ding, amah hong koici pai bangci ding cih khawng ci tektek nuam e maw. Amah bel Topa thu mang delh vingving. A delh ciangin ah Egypt mite tua Amalek mite sungah a nasem aitam, amah tu aitam khat lamgei a na na om. Tua pen amau mu lian in ah, tuapa a dot ciang vua kei pen Egypt mi hi, Amalekte tawh kithuah hi. Kei thahat lo ka hih manin ah amau hih tengah hong nusia ta uh hi. Tua ahih manin ah kei pen nong thah kei ding uh leh, David in hong that lo ding hi ung, na thusim hong gen un a cih ciangin ah, aman ah nong thah kei takpi ding uh leh ci-in ah kiciamna bawl uh ahi ve. Tua leh David le a lawmten ah hong that lo ding hi ung a cih ciangin ah, tua pan zong a thusim teng hilh. Kei pen ka an nek zawh loh ni thum ahi a, ni nga ahi a khat maw, a Lai Siangtho sungah ni thum ahi a, ni nga khat hi in ah, tua banga kei an a ne nawn lo, vul dikdek, gim lua mahmah a kinusia hi ta ahih ciangin, tua ciangin ah aman a nasemte kiangah, a galkapte kiangah, aw, amah an vak vo ci-in ah, an a lim theithei pia, tua ciang tuapa pen a tha hong dim hi kici ve Lai Siangtho sungah. A tha hong dim in ah a tawpna bang danin hong om hiam cih leh, aman ah tua gam, tua Amalek mite giahphual ahi zongin ah, amau omdan pen tua pan a tisei a thusim hilh. Dena ka cih puai pai kik pak leng, ei hi leng, Topa bangci ding, koici kuan ding ka hi vua, kuan hong na huh a, ko bangci zawh ding ka hi vua, ci sawnsawn ding ve. Topan delh in a cih lel pen aman tua ciang thu mang. A pai limlim takteh lamkimah a zawh dan ding thusim a na hilh ding pen Topan ah, mi in a na nutsiat a gina lo, tua bangah a kinusia a dam lo, gilkial dangtak a uh le sisuk peuh hen ci-a a liam a bai khat kinusia. Tua tungtawna gualzawhna pia. I pawlpi khawng ken ngaihsunsun e. Khat veivei pen Pawlpite in mi in tua bangah hong ci mah taleh, a gina lote hong kici mah taleh, tua a gina lote tung pan Samaria kulhpi sunga a ki-um cih Israel mite a suahtakna pen mipil misiam thau vui thau tang hi lo ahi ve. Phaknatna a vei mite tung pana suahtakna le gilvahna piang hi mawk ahi ve maw. A tate nangawn uh pen a huana a le cia a go keite maw. Tuni-in a khat veivei ei pen ei gina lo kisa thei. Ahi zong tuan i gina i kisak loh, i thanem i kisakna tek mah Topa in ah ama minthan nadingah hong zang thei, thupha hong pia thei cih pen um ngiat ding hi hang. Halleluiah. Hih Egypt gina het lo pa, gal gam sungah a si lel hen aw ci a kinusia pa tungtawnin David le a galkap khempeuh pen Topan gualzawhna pia in ah, a Lai Siangtho sungah dena i simna ah Topan ah a zi, aman zi nih nei maw, tua in ah, tua khit takteh a tate ahi zongin ah, a galkapte ahi zongin ah, a nasemte ahi zongin ah, a neihsa lamsa khempeuh uh kalaote ahi zongin ah, Topan pia kik bek tham lo. A thupi mahmah khat pen hih Lai Siangtho in ah a tawpna a bangbang na na gen suk lai hiam cih leh, i sim suksuk tak ciangin ah bang hiam cih leh, galte i neihsa lamsa khempeuh zong hong ciahpih kik in, tuate na dong. Ei i thupha ciang bek, ei i tansa ciang bek hi lo. Tuni-in ah i gen pen sen khat ah na lak ding va upna tawh. David in a zi a ta le a neihsa teng bek a lak kik hi lo ahi ve. A bonus bang om lai hiam cih leh Pasian tawh kikholh, Pasian thudot, Pasian deihna, Pasian cih bang zuihna ah thupha om dan, thupha a kingah kik dan. David in ah a gal Amalekte hauhna ngun le kham teng tawh hong ciah kik mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah i tansa thuphate hong pia kik bek hi lo a, i galte hauhna, phatnate, gualzawhnate zong hong piak thuah ding Pasian ahi ve. Tua ahih manin ah i um ngiat ding e. A beisa na nuntakna, na tansa thupha, lungnopna ahi zong, sum le pai ahi zong, cidamna ahi zongin ah a tuamtuamte ciang bek a ngah ding a, tuni-in ah ciah lo ding. Tuate khengval ah Topa in ah a pualam pan ah na lamet ngam loh, na zon zawh loh, na sep theih loh. Efesa lian 3 a neu 20na ah, eite nget zawh val, eite zon zawh val, eite hih zawh val in a vangliatna tawh hong pia thei, hong sepsak thei Pasian ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah David kumpipa in ah a tapapa Solomon a dingin ah pilna bek ngetsak ahi ve Lai Siangtho sungah. I simsim takteh a tapapa in a dingin ah mi ngizah a makaih nading pilna hong piaksak in a cih tua pia ahi ve. A nget loh thupha a piak khat om. Tua in bang hiam cih leh Pasian lung a tuakte maw, Pasian bonus pia den. Bang pia lai hiam cih leh hauhna pia ahi ve Solomon tungah. Lai Siangtho sungah na sim lengah Solomon hauh zah a leitungah a hau tuni dong om nai lo ci. A hauhna en a pen gam khempeuh pan a kumpite pai in ah, kumpite a pai ciangah tua bangzah takin hau hiam cih pen a hauhna en dih tangial zen ahi ve. Pai ziahziah in tua pen letsong, sum le pai, ngun le kham puak ziahziah uh ahi ve. Tua ahih manin amah pen a pil bek hi lo, Solomon pen a pil pen ahih banah a hau pen zong hi ngiat. Tua ciangah Pasian pen tuni-ah i up ding, ama hehpihna sungah a kiciangtan thupha ciang bek hi lo in ah, i muh bal loh, i sep zawh loh ding, i zon zawh loh ding thupha tampi, bonus benefit tampi om lai cih pen tuni-in ah i kha mit tawh mu thei ding hi hang. Halleluiah. Khatvei khut bengna tawh kipsak ngiat ding ni guai. Amen. Tua ciangah i neih i lamte khawng mah tawh guai, Topa'n hong ci kei leh la ci le sa a mawk phul a na hi lo ding e. Tua pen ei kisum maw? Topa aw ngai ding e. Topa zia khat ngai khinkhian leng Topa in ah hong tonpih hi. Topa zia khat, Topa dong tangtang ding. I nasep nading khawng zong maw, Topa dong leng guai kikhial lo hi, dong ding. Bangmah hong lah nai kei leh upmawh lut mialmual lo dingin sem nai lo phot ding. Ei bel thu ka ngetnget hi e, bangmah hong lak lo, hong awi hi lel in cia pai lel ding e, ci kha i ciangah maw, tua pen ki na lem lo zel thei e. Tua ciangah thu i nget nak leh zong a phi khat i ngah, i telpian dong mah a hun ahi ciang khat ngak thei ding e, ngak zo ding. Tua ciangin ah hih tengah David nuntakna i et takteh a tomin ah a tansa thuphate a ngah bek hi lo, a banah bangci, Topa in ah a lamet ngam lo a galte hauhna, ngun le kham, sum le pai, ganhing, neihsa lamsa, sum le pai tampi tawh hong ciah kik. Tua bangah thupha san takteh, tun zong i biakinn pen Mai, March kha ni 1 ni a kidop pen a nunung hi ta. Hih bang hunte ze-etna pen a bei ding hi tuan lo. Nang sung, kei sung pan, ei sung pan zong om thei veve. Tua pen en thu ngen ding, ki-ap khol tek ding. David in ah tua bangah gam gualzosa hong, a tua lampi a ciah laitak, a galkuan ding, galsim ding a pai laitak vua, mi 600 a neihna sung pan mi 200 in ah gim lua uh in ah zui zo nawn lo. Hi zen ai ve leuleu, lamkal a nusia maw. Galdo cianga a gim a tawl lua, a ngap lo zungzungte a kinusia zel ngeina mah maw. Denin a hih tengah upna kamciam i don lo hanginah i kizawhzah tek at hi ve. A at lo teng pen lawlaw se hong kinusia phot ahi ve. A yang no hong kinusia suak lo di leuleu maw. Amah meeting khawng ahi zongin ah, ahih kei leh kalsuanna khat peuhpeuh pawlpi maw, vekpi za a za thukimna la phot ni khawng ci leng, vekpi za a za tua khawng ngah ding baih vet lo. Ka khasum ta, hua hun lai pek pana a kikumkum khempeuh ah nunga i kikup pen khat bek a kamtam a om loh tua bek lamdang sa peuhmah ing maw. Inah tua bek Pasian ompihna, Pasian kisamsa mahmah hi cinah. Tua lo khempeuh pen me a kikhiam maw. Tang khat in i let le zong pek khat zong a khang lo i pah ziau maw. Fellowship hun lai. Tua ciah i pawlpi ah en me deih nawn lo. Topan a deih maw deih lo cih bek a kidong hi ta hi ve. Halleluiah. Me hi le pen kisukhial den kei. Me cih peuhmah. Me khawng mate guai nupi makai ding, khangno makai ding, me mah i tangtang ni picing a ci zong nidangte hong om di lai ve. Kisukhial thei ahih tekte Topan bang na hiam ci ni a guai. I vekpin hi mai tua pa i cih toh pen tua mahmah a nuam mi pen ahi ve. Tua ciangah gal hong zawh ciang maw hong ciah ciangah gal amah tawh a kuan khawm 400 te pawl hong kamtam ta e. Bangci lian uh hiam cih leh, neihsa lamsa pen bangci pah lian uh hiam cih leh, hua gal do lo a, ei nangawn hong zui zo lo a thadah teng, Sia David aw a ci lah om ven cin, Pu aw a ci lah om ven cin, kumpi nai lo maw kai ci mah tua inah, U aw a ci. Ahih kei leh Pasian sathau nilhpa a ci zong om cia, U tun sam ve un cinah, makaipa a ci gawp uh zong. A tuate na bangci pah lian hi de, hihte tua hua Amalekte neihsa lamsa i ngahte en hawm lo ding, ei teng bekin amau pia lo di ci pah maw kai. Tua tengah David picing ka sak, ken hih thu pen ka ngaihsut den maw. Ka zat mahmah pen Lai Siangtho sungah tua tawh, tua khit takte Jacob le Esau hong kimu hi ven maw. Esau inah Jacob kiangah, kei tawh pai khawm ni, sanggam aw, hong pai pah o. Nasemte le a nau nen teng damdam hong pai lelen a cih laitakah Jacob in bangci dawn hiam cih leh, aw, u aw, a tua lai in bek ka topa aw ci hi ve maw. Nang le na mite maw, suak taktak na pai un. Kei pen hih tengah a om, kong tonpih a hat lo pente hatna dan tua speed tawh hong pai ning ci le lai. Khat veivei a hat lo pente tawh i tonkhop theih niatniat zong pen tua pen ken makaihna hi ka lak det, ka ngaihsut det. Khat veivei hat vang lak leng kitai mualsuak nuam maw kei mah a u tu ci inah. Kei i lawp deuh lai khawng mah ta kha sungah i bualcil lai khawng ven kilumlet nuam den cih khawngah ki-om inah mi kilumlet zo kei le pen hihte pen hell khuk tung ding khawng kici nuam pahpah mawk inah. Tua dan na hi lo inah amah i hat mahmah hangah a hat het lo na na om den inah. Tua le hih David i thupha pen ken ngaihsun den e. David in bangci lian hiam cih leh, amau zong eiten gal i do theih nadinginah tua hih giahphual hong na ngaksakte uh hi. Amau a zi a tate a tan khit takte tua galte hong delh uh cia lamkimah a gim teng a bah teng a cia tua giahphual neu khat hi uh ahi ve. Tua tengah tua a tawl teng pen a om ahi ve, mi 200 teng a om hinah. David inah, oh, ei om loh laitakah i ni lo i giahphual a ngakte hi ven. Ei gal i zawh theih nadingin amaute thu hong na ngetsakte hi ven, ci-inah i vekpi a a kibanginah khuaitan mah tawh a tawm a tam a ngah a tang om lo ding i vekpi a khat in phimbil tawng khat a ngah leh hihten zong ngah ding ci lian. Tua pen Israel mite ngeina ah a nuai a sim suksuk leng tuni dongin tua ngeina hoih pen kizui kikipsak hi ci ngiat ahi. Khat veivei kha thu sung khawng, khat veivei piakkhiatna khawng hat lo leng a hat lote khawng pen tua dana simang pul mang ve lo phamawh kei khawng i cih nop khawng om mawk ahi ve kei a kipat. Ahi zongin a hoih lo a gina lo pente i huai theih i phawkna pen Pasian deihna nuntakna khat na khinkian ahi ve. Halleluiah. A antang thungen teng bek pai a thunget ding, a ko teng bek a ding a na ngenngen hi le ung, i pawlpi a dang teng kial sungah na om mang ta kei ding uh maw mah tua kici lo inah ka vekpi vuak uai. I pawlpi kusa hi ang ei, i minam kusa hi ang ei, leitung bup kusa hi ang ei, a kici hong kingitsak tangtang ahi ve a pai lote zong. Khat veivei mi kusa khawng a va hih zawh khawng pen thupi mahmah e. A khuan a zil a leuleu a laisan thu na kingen peuh in ci cih dana khan tawn tua ci ni cih peuhmah a bel khentat lo leuleu ding maw. Pawlkhat in a khuan a zi khan na na lam hawk inah kei le sum le pai khawng biakinn a khiahkhiah kei leng zong sin mang leng zong a hun cin hong kiel lel in ci cia hong na buk khingkheng a bang a le bonus benefit a tuam kai deuh a na hih khawng zong kiom thei. A tua dana om den lo ding maw. I thanem lai i piak zawh loh laitak zong om thei mah ahi zongin a pia kik. Nung nipi a ka kammal khat i phawk hian guai. Ka hih theih lian le sawm a khat. Nambat nihna, ka hih theih liai leh sumpi offering maw. Ka mangngilh leh ken za a za bel mi ngi cia i mangngilh suak zong om thei inah. Ka ciapteh theih liai e nak leh ken ka mangngilh leh pia kik tangtang kai. I pongman sumpi leh sawm a khat maw. Pasian hong angvanna khat om hi tua maw. Na up kei leh na sin le uh cin. I mangngilh khak leh maw. Khat veivei mangngilh kha leng a khat veivei pawlkhat ten kikanto e. Ka lai sai, kei nunga ka kikhop loh. Ai leh kei nung kuma zong ka tua cici inah kikankan kha i ve. Na phawk hun hunin pia kik lecin tua pen Topa a lungkimna khat ken ka nuntakna ka theih mahmah khat om ai ve. Nung nipi a bang ken gentehna inah hong gen kai ve, nung nipi a bang pen kil lua inah. Ai, ice te kikihta mahmah in ken ka sumbawm mangngilh kai ciang kisilh le bek kiang kikai lenlen ni mata. Sumpi pek khat zong khia lo mawk. Tua cianga ka hanciam a kul ci-in a tuni bang pen kei nunga tawh maw. A val le zong phamawh lo. Pawlkhat ten sawm a khat khawng piakkhiatna pen tua teltal lo leu le a piasan khat nunga na val le piasan khat cin. A tua pia khat lawmlawm hi sang pek khat behlap lel ve mate a kizawn loi lo inah. I phawk khak lo thusim khawng zong na om in pawlkhat te a pia liang khawng a at veuveu pen uh. Cihtakna ahi zong i pen i phawk loh thupha tam pek mai pen sawm a khat cinah. Gentehna inah 91 le pia nga ci teutau khawng e guai, 92 ci lel leng mah tawh. Kei bang pen tua dana a kizo ngiat pawl e. A pawlkhatte leu le 91 le pia nga, e pia nga cihtak 91 ci sukin khiam suk leuleu e. Tuni a kipan pen a pia khawng pen cingsak ding inah khiam lo zaw ding. Thupha i ngah takteh tawmkhat lawmte pasang inah 50 ngah inah a gei a pi huai 30 pia leng lawm nu ve en lian le ve le a tukhawm veve a mai-a kite pasang cia 40 pia sese ci hamtang dih ve thupha a ngah dih leh. Tua dan mah Topa kiang pana thupha i ngah ciang zong i ngahte kihawm thawh thei mawk ahih cianga ei lam pana pen khiamkhiam lo ding e, ama dih i sep ding khawng. Halleluiah. Khan zaw dih. Thupha om hi ei. Pawlpi mite nah hong dot zel pen ken teci ka pan ka gen zel hanga pawlpi mi in hong pia nuam lo, hong pia nuam lo hi ci ngei lo kai. Kei ngiat Pasian hopihna za ka hih manin tua hanga khasum a kikum lo hi ung ci den kai ve. Ahi zong tua khasum 1500 gross income tawh a nungta hi ung ci pen teci pang den kai ve. Pasian nasem tampi tak ka seng khawh om ai ve. Pawlkhatte Pasian nasem kisam le kei tulai zinung tawh 3000 pan 5000 nong piak kei le a ci setset tam mahmah ai ve. Ei Atlanta ah ei million bel hi kei inah. Doctor khat state dang pana a pawlpi mite na sap khat om ai ve, hong tun cianga bang ci lian hiam cih leh kei doctor inah US gamah BTh khasum om hi. Master khasum om hi. Doctor khasum mikangten tua dan a om hi, kei pen doctor. A tawm pen 5000 pan 6000 nong piak kei le cin. A pawlpite un zong um lua ahih cianga sam zo bilbel uh e. Tu dong bel om uh inah, om khawm nawn kei uh inah. 6000 khawng tua lai, hua hun pek a 2800, 2900 lai a, 5000, 6000 ngah khat doctor khat om ai ve ei Kawlgam mi maw. Tun bang a zah ngah lai tam thei lo. Ka dot leh a man zong ci ngiat lo. A pawlpi mi ko ka sia pan tua ci ngiat ci lele. Pasian nasem tampi tak khawng sum le pai tungah a kingah lua a ken tua zah ka ngah kei a cite khawng ken tunah teci dinga pen tua pen a kalsuansuan kai. Ahi ciangah Pasian hong hopih mah banga tua dan mah inah hua vai ciangin ah Topa hih biakinn a kipei awk masiah khasum kikum lo ding, khal lo ding cih pen kei Pasian tawh kei kamciam. Ama hong kalh bel hi lo, kei kamciam ahi ve. Kei kamciam ahi ciang ken ka tangtunsak kul. Pasian in ah aman hong kalh pawlkhat om ahi maw, i theih ding a na nuntakna ngaihsunsun ding. Ei lam pan i kamciam om gige ahi maw, Malaysia na om lai, India na om lai. Tun pawlkhat in biakinn khawng tung lo ziauziau, sawm a khat khawng pia lo ziauziau. Mission khawng sem nuam nawn lo ziauziau. Piakkhiatna khat kigen le maimual kei cih khawng. Hua hun lai-a na kamciam Topa tungah pawlkhat a kamciam a tangtun nai lo na om uh le tangtun ta peuh vo. Topa in thupha tawh hong thuk kik ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa tawh i kamciam nak leh aman hong kalh om a, tua ka gen pen a kitel mahmah. En i kamciam pawlkhat om e, na kamciam nak leh a tangtun dong, a tangtun theihtheih nadinga lampi zong ding, sem ding, leiba ding. Hi mawk ai. Tua khit takteh hih biakinn i lei khit pen pawlpi mite thupi kong, kei bang ka sak mahmah ka ngaihsut. I pawlpi a sum lei, pawlpi sum lei tawi nuam ing a ci khat zong i om lo, tua pen thupha khat hi. Pawlpi a sum lei tawi cih khawng maw thupha om khol lo hi. Nidang ko tun cil lai-in a pawlpi ah, pawlpi sum pen mi innkuan khatin kum khatin tul tua zah kileitawi thei ci-in sikan kimawk. Tua hileh pawlpi member kilut ding cih tua mizol nopna a tuak. Nidang a fellowship lai a tua a kinei ngiat hi. Lai Siangtho sungah pawlpi sum i cih khawng pen sawm a khat a lutlut ta in, sawm a khat pen i leitawi nop le bangzah le guai. Percent 5 tawh a kidin ding ahi ve. Sawm a khat bek tawh a din dih lo maw? Sawm a nga tawh na dit kik ding. Lai Siangtho na ci. Tua cianga Ei a tua la hi sam lo i cianga maw. I bat nangawn pen mai kum ci mai ni a ci toto pawl i cianga. I pawlpi pen upna tawh i kalsuanna tua. Tua pen thupha khat om hi e. Maw. Pawlpi pan a inah ken bang semkhia ding, ken piakhia ding, ken bang hihkhia ding ci ngiat. Nungkum pen kei tua zah ka hih leh, tukum pen tua zah hihkhia ding. Nungkum pen kei lo a pi khat zong kuan kha lo ka hih leh, tukum pen nih vei thum vei. Kisukhia vo guai, thupha i ngah kei tak leh. Tansa thupha gel lo. A banah bonus i cih pen om hamtang. David in tua hi ve, galsim kei vo. Hong kuan dah ven ci lawmpa pen. Mi huh nuam, mi panpih nuam hi mawk ahih ciangah khasia kei. Ei hi leng nuam tak kei, Kawl galkapte bang hi leh bel maw, tawm khat teng khat teng nih kipia leh, benglei khawng. Nunga ka Facebook bang pau kei lo maw, mate guai, benglei kong hih pek ma. Lawmte bangin tua, a phungzi uh, a phungzi cihsak mawk leh amah bel Topa ci-in cina. A tua pen bang a cell phone nuamten man khawng ung hi, ei mi khat nai sawnsawn e tua Topa uh, nuta sawnsawn. A hi kei kal le lawmten hong suah kei man khawng kila lenlan. Laupi phone khat ngah di mawk ta i ciam a veve sam a. Sumtung khawng kinga vang lak le tua i le lai ve maw. Galkapte zong tua mah hi ding, minam makai i cih pawlkhat zong tua mah na hi ding ahi ve. Pawlkhat in zadah mahmah ding, ahi zong hi hanga tawlkhat bel Pasian in ah thupha hong pia ding cih bang kei bang um ngiat. Tua ciangah i nuntakna ah Topa ding i piak khak kei le zong heh phial ding e, khasia phial ding e. Topa ding galsim ah i kuan kei khak kei le zong heh phial ding, Topa ding ken hih kha lo. Tukum khawng bang pen ken ka laisai biakinn dah hih kha lo, ken pia kha lo di cih mawk. Om lai hi a khawng ci ding a kituah ding. Topan tua bang mite pen thupha piak taksa hi. David a neihsa lamsa khempeuh a tol hi ven. Suangtum tawh a galkap neihsun 600 te na dehlup ding nangawn a deih loh pa hi ven. Ahi zongin a zian ngah bek tham lo, tansa thuphate ngah kik bek tham lo, Amalek a galte a thupha khempeuh ngun le kham hauhna teng tawh hong ciah. A thupha tam lua ahih ciangah amau sung nangawn a kihazatna om, tuate pia ding pia lo ding ci. Ahi zong Topan pilna pia ahih ciangah i vekpi a ei in ngah khawm ding. Thu khual. Topan tuni dong David pen gensiatna ding, a gensiatna ding zon citak a i zon ciangah Beersheba tawh a na mawhkhak tua bekbek mah kimu thei maw? Tua le khatvei amah pen a tatkhialhna David nuntakna ah kei bang hi gel bek pen ka muh om pian maw? Satan in a David va hopih hi ci zen ai ve Lai Siangtho sungah. Israel mite, na mipihte bangzah pha hiam sim in a cih pen a man tua Pasian aw le Satan aw na khen tel lo ahih ciangah Satan in a sawl pen mang in ah, mi sazian hong sim zauzau mawk ai ve maw, takhong sazian hong kauh, census hong bawl. Tua ciangin ah hong hihte Pasian khasia lo mahmah heh lua ahih ciangah tua in ah mi tampi sih lawh loh ding hong sih lawh ai ve maw? Satan aw le Pasian aw i tel loh ciangah supna lianpi. Hih David in Beersheba a mawhpihna le tua lian mah ai ve David nuntakna. Kum tampi a nuntakna ah, kum tampi a makaihna ah, gen citak a kigen ding pen hi gel bek ai ve. Upna ci leng um ei. A kipiakkhiatna ahi zongin ah Topan kei pen hong ompih hi. Ka zawh loh dingpi pen hong zawhpih thei hi ci khawng mah pen tel lua, up citak um. Tua hi ciangah bangbang ahi zong mihing ahih nak leh khangluiten bang ci, mihing lamkhang a sikkhial lo khat zong om lo ci. Gennopna ah mihing khial ngei lo ci bang khat zong om lo. Ahi zong i khial khak zenzen leh i khialhna pana kisik dingin ah khial sawm nawn lo ding tua ahi ve. David pen Beersheba tawh mawh in ah mawh kik nawn lo ahi ve. Khristian nuntakna pen tua bang ding, pawlkhat in tua khialhna pen a khuan a zi khat a la khinkhian. Piakkhiatna nangawn zong pen gen le siapa gengen pok mah hi. Topan telsiam hi tu dong a lem le ci. A khuan a zi khat a piakkhiatna piak loh ding khawng pen la gige ci khawng pen Topan deih lo ahi ve taktak. Khristian nuntakna. David khat vei khial, khial kik lo. Tuni-in ah i hihna bang tawh bang hun bang hun ah i zekai khak Topa adingin ah i kipiak zawh kei le zong tuni-in khentat ziau ding. Khial nawn lo ding. Tapa taimangpa a pa kiang hong ciah takteh tai kik hi ci Lai Siangtho sungah a mun a om le khut hong lam le cin khat zong khut lam om lo ahi ve. Khial ngei. A pa hauhna teng zong zek mang. Mawhna tuamtuam, mawhna kici khempeuh a zat. Beem tawh, a guaktang tawh a pa kiang a tung ahi ve. Mihausa in a pa kiang pan paikhia a, guaktang tawh namsia thilthul in a pa kiang tung ahi ve. Bang hun bang hun in tung kik leng a pa kiangah aman hong sang zo lo ci om lo. A thupi mahmah ei mihing lam panin ah tua tapa taimangpa a pan thupha a piak takteh auhchi lot, ahih kei leh nuamsa takin ah amah pen a utna a phengvak kik lo. Tuni-in ah i pawlpite Topan ah thupha hong pia to ziahziah ding ve, tun na up kei uh leh cih theih zawk pen cia Topan thupha hong pia ding. Neih le lam hong kibehlap ding. Tua hun takteh tapa taimangpa bangin pa kiangah i cih takah i om suak a, biakinn khawng pongman i zuat suak a, piakkhiatna khawng pongman i piak a, Bangzah takin hau ta leng, nasep khawng ki-busy sak lua leng maw, biakinn kikhawm lo liang khawng a, khat veivei bel tua na busy luat cianga hong sit ding hong pai te pua i om bel, ken nak telsiam lua. No zong telsiam ding. A tawntungah khua na zi dan khat a tun summer hong tung ding a ve, sushi singgahte. Tu banga thu ngen khol ding, Topa, ka zawh nading, biakinn pen kei pongman ka tun zawh nading tha hong pian, Topa, idea hong pian ci ding. Na gim na tawl zong pai tantan ding. Topa na nang pen thupha hong pia ding ai ve. Na thupha pen hong kip ding ai ve. I nopsak ciangin ah mangngilh ziau lo ding. Pa kiang mah om suak sawm ding. Tua ahih manin ah tuni-in ah a diakdiakin ah David in ah hih thuphate thusimte a ngah theih nadingin Pasian thu dong tangtang hi. A tansa thuphate a ngah kik theih nadingin a dong ciang bek hi loin Topan a cih danin ah kalsuan delh pai ve. Theih loh ding pipite khawng pen aman a kisam lote khawng pheng dot nawn lo. Thuhilhsia sungah bang na na ci hiam cih leh thuhilhna sungah Pasian in mailam theih nop luatna lungsim hong guan napi ahi zongin ah mailam theih theih nading hong phal lo hi ci mawk ai ve. Kei a kipan beh i mailam kithei nuam ahi zongin ah theih theih nading, i sih ni ding khawng bang thei peuhmah leng mataw guai, pawlkhatte kapkap ding, ahih kei leh pawlkhatte a si ding veve ka ut dan hi, leitungah khe sing sese ka ut ut ving ning a ci zong kiom ding ahi ve. Tua ciangah phalna pawlkhat hong piak hangah a vekpi hong phal khol lo maw. Tua ciangah Pasian in ah i nuntakna ah i gennopna bulpi ah aman Topa cih bang lian in ah aman na sem. Dong a dot khit takte Topa aw a zakte tua bang lian a sem kalsuan. A thumna ah bang hiam cih leh a thupi mahmah. Thupha hong lom ngah takte aman mi tua bangin ah aman a thupha ngahte pen mataw mite na sia penin a gel laitakin ah a kibangin ah zek ding zang ding hiang ci-in ah aman tua banga mataw aman tua bang nangawn ah a thupha a ngah ciangin zong amah tua bangin ah hawmsiam. Tu sungin ah kei hong set ngam kei uh in ah hih pawlpi dang khat hong hopih le zong bang hiam khat zong hi khat hi ven in ah sianu na hopih uh in ah a bil uh tul kim khawng tam lua in um keng, cing lo veuvau dan hi tua. Siapa phone set le ung ci-in ah sianu zong a kimeiset ci lai cia la thei mel lo in ah sum leitawi ka ngah nuam lo mahmah, ka bil uh cing lo ci veuvau uh ci ahi ve. Happy huai sa peuhmah kai ve ung. Tu dong hong set mai le zong cia ka ngah ngah le hong set tuan kei in ah sianu na phone pia ahi ve. A pawlpi khung sung khawng ah zong a taktak a kitai diamdiam thei hi leh a pawl dang khawng sawk kul lo ding maw. Tua ciangah kei bang zong pawlpi mite ka kihon dete ka neih sunsun mah mataw guai. A dit kik hong man peuh leu ci. Amah a dangte i leitawi i piak kik ding om pan de ci mah. Tua ciangah 1000 2000 a zong a kisam om leh 4000 5000 zong phamawh kei. I taxi mah bang taxi ngah sangah a tamzaw khawng bel leitawi dah vong din zo kei nute tua maw lem kei. Tua taxi ngah ding ciangciang ai nak le pen ken hong nak piak lo ding hi nge. Bil cing lo khawngah mataw guai. Na om veuvau cih khawng i pawlpi sungah omsak nuam ngiat lo. Hong pai vu. Tua pen kum khat kiba thei hi. A me tom lo maw. A me tom lo. A me tom lo. A zong a lungdam lo mahmah 100 200 nong hih uh le lah bel kisan loh phamawh ven cin tua no thusiamna nial ci zong ei a dia lem lo maw. Tua ciang a me tom lo. Nungai pia dam lai-a tua a sushi a leina tam ve om a te tua a hoih pen. Ina a taktak a hong pai khian khian ina siapa na neih sun hong leitawisak ve ci ina. Palian zong a zasak hin ina ci pang mah le. Palian zong thei lo thei maw. Tua sushi a hoih mahmah pen hong pai khian khian siapa ka sum cing mahmah lo ka kholkhol ci ina. 20000 hong leitawi ve. Ka neih khempeuh ka piak ai ve cash tawh. Citak mahmah ai ve amah bel su tua dan lamah a citak mah om ina. Topa ding zong a nuntak sua tampi a sem zo khat hi ina. Hong pai khian khian in kha thum ai ke kha li te hong din zo pah ning ei siapa a cih dan a hong din zo pah lian e. Ina 100 200 bel amau pawl bel a tua dan a a cing a theisiam pawl ina 100 200 bel behlap in maw. Ka gen nopna a tua dan hi ding e. Ka laisa ka lamet un na bang kei maw ken siapa hong din nai dah nung e cih tohte pawl bel a dang kihi thei lo e cian hong lak lawh ding e zong dit sawm pah ding e. Leiba khawng maw a dit kin leng thupha om hi tua bel ken thei ngiat. Leiba khawng na kin kei le maw a dit thupha kikhak mahmah ken thei e. A kei a bel tu laitak pek khat hong leitawi om lo ai ciau tua ka gen hong leitawi bang om le cun gen leng pen kei hong ving nai siapa ci zel ding nai ciau ma siapa hong kapkap ci zel ding nai ciau ma lem lo e. Tu laitak pawlpi mite pek khat zong hong ba om lo maw. Tua pen i theih ding uh aw lai a ten zong tua khat i telsiam pahpah kei le siapa pen sai li khat mi khat a galkap dan a na ngai ngai om thei ciau maw. Pawlpi mite hong leiba om lo mailam ah maw ina tua. Tua dan hi ngiat dingin zong hanciam ding tuate i dit zawh pah i dit zawh loh ding khengval khawng zong mo leitawi lo ding pawlkhatte sum leitawi pen Tukum pen hang lo lo ding e maw. Aih theih lai siah do ding. I leitawi zahzah la din ding hi pah lian, tua hi pah lian. Tuna tax bang kisang dek, tu mahmah zong kileitawi thei mai e tua leitawi. Phamawh lo, tax san ciang hi mai. Ken bang sum hong kileitawi tek a vaikhak det bang hiam cih leh, na ngah zahzah tax khawng maw, na sawm a khat na khia masa phot uh. Tua i sawm a khat pen Topa cih tuan ngiat ding, 10,000 mang na ngah leh 1,000 pen Topa 9,000 zek ding i ciangah tua level tawh kalsuan leh sum le pai zong kikhol thei ding e guai. Mataw guai, tansa thupha a ngah nuam bek hi lo in ah, sum le pai khol theihna, idea, pilna ngiat zong pen tukum pen Topa in hong pia ding ahi ve. Halleluiah. I ban sung khawng a nidang a i et ciang 300 bek na na om in ah, 200 in a na dok uh hi mawk le a na cing lo hi se dei cih khawng ling tutut khawng a om nawn lo ding tukum pan pen. Cih thei sawm ngiat ding, sum le pai khol sawm ding. Tax 5,000 na ngah leh zang tol lo ding e. 5,000, 500, sawm a khat, tua gen kul lo, kisiksik zong kul lo Topa ah. 4,500 ka laisa hi pen zang pah i siset ding. 1,000, 2,000 pen inn lei diakdiak khinte bang pen khol lian ding maw. I khol kei leh a taktak a i cih mawh laitak a maw, a kuakua i kicih zong sum kileitawi leng i va gen ding mahmah zong a gen dingte kilau e, kizum e. Hong na kipia kei sawnsawn lai le guai, kimaizum mahmah ahi ve. A thunuamten bel hong na welcome in ka laisai tua hun hong din kik o maw, ci in ah. A thunuam loten ka sungnu hong muang lua, a leiba kidit lo pahpah dih ven, matei zaksa. Ka sum leiba teng pen, ia, na u Mung Bawi uh Facebook bang sik ding ka hu a ci lian. Leiba kum 4 kum 5 na kipia lo ahih ciangah a sum leitawi khat pen in na na ngai hi dih ven. Message zang khak, Sia Mung Bawi hehpihna tawh tua na live khahna, na sungnun tua ka min lo a sum leiba hong tin hen a cih lian hong na tansak o ci ken la tua tan thei lo. Mataw a vekpi phiat kul ahih ciang ken koih suak. Lai hong khak kei. Ka sungnu amah pia lai zong siam lo ahih ciang sai thu ni bang ni ci zom lo ahih ciang amah zong a ang sung i ciang om nak le pia pawl ahih ciang amah ni a ci ka dan ahi na. Kei zong inn ah hong pai a na ang sung a bang zom lai hiam o ka ci le tam nawn vawt ci, leiba hong kipia mahmah si ci kei na mah. Ka gen nopna ah tuni in ah tukum pen guai sum le pai zong i ban sungah nei sawm ngiat ding. Nei sawm ngiat ta peuh ding. Tua thupha zong Jesu min tawh a hawm hi hang e, halleluiah. Tua thupha zong, tua thusim zong tuni a kigen hi ven. Nei sawm ding. Tax na ngah leh tua zah peuhmah khol ding. Ka cih dan a hong mangte nin khawng nei nei pahpah hi, i pawlpi mite maw. Nong man nop kei khol kei le. Na na a tuamtuam na na han uh le bel inn le lo neih nang khawng baih lo ei maw US gam ah. En bel a kum cing in ah bang hiam khat na sep lemleng cin. Hi hiat lo hi ei. A dan om e. Na khat peuhpeuh maw sum le pai neih luat zong kul lo, a dan a zaw i khat thei leng lemlem zaw e. A zaw i khat om e. Nidang a hiah hang hong tun cil a, a US vai a man, tua inn vai khawng a man zong tua lai in tel nai lo hi in cin ah. Ka va hawh le bang ci le, U Mung, kei a ding zong a kilei theih le na hong sem le lei pah dih lel lo hiam ci. Kei zong gen leng la tel nai lo dih te ci, tun ka koihkoih le tun bel automatic a hang in thei ta. Amah bel US tung le inn khawng pheksa kisuai thei pah ding, i mun dang a tesa tak peuhmah bek zong hi lo maw. Amah a hun khat na na om tate, a zawi khat na na om e na maw. Tua ciang a, a tuih cung khawng i cih maw, eima inn lo, inn nei lo nei, eima sum pek khat pek nih a khol thei, ahih kei leh eima nasem cih khat khawng maw, a cian dong leng maw. A cian, hong deihsak ten hong gen ding hi, hong deihsak mel lote, siapa a mawk cihcih hi, tua cih lel, cih lem lel hong ci zong om ding, ahi zong nang na tel le tua hi pah ziau maw. Tua hi ciang a, a dan a zawi om. Tua hi manin ah tuni in ah bangbang ahi zongin ah, thupha tansate a ngah kik bek hi lo. I neih thuphate zong a pungsak ding a tuni in ah a kipat ta a gengen hi ve. Halleluiah. Tua ciang nei ngiat ding. Cross AG te i nak le pen sum a ban sungah 10,000 peuhmah om kikei vive hi sawm ding e. A tawm pen maw. I balance khawng hong kian le zong a lai hong kian le zumhuai hong kici ding a ci a 100 200 khawng tawh om kiang kuang lo ding. Tua khit takte na credit a hoih nuam a, na tangthu a hoih nop leh bill piak kin ding e. Leitawi piak bek hi lo. Bill i cih pen i leitawi mah ai ve. Pawlkhat ten a bill piak limlim na kin lo in ah, nauh cia, nauh cia, nauh cia, nauh cia in ah a met teng tawh piapia ahih ciang a tua pen cikmah sum khol thei lo tua ten. A credit siat cih tak sia lai. Na bill khat vei nih vei na zekai nak leh, kei bang pen ka zekai nak leh, a bill hong tun ciang a, kei idea khat na zat nop uh leh maw. A khem a hiang a thupha khat maw. Ken khat veivei ka buai luat ciang a i pawlpi ahi zong, ei ahi zong, khat veivei mangngilh mawk kai ve. Tukal zong pen ka mei bill tawh gas bill tawh vai tam ahih ciang a hua lam a, Lawrenceville lam a vai tuamtuam tawh tai zel. A bang, kal khat bei ziauziau en, tu sung teng a bang ciam bei. Nasem lo ci leng la, en leng la, tua vai om kei in ah. Nih, ken tua bang hun takteh, kei thusim khat na zang leu cin. Zekai thi theh bel hong kimaisak kei in maw. Tua bang khatvei sunsun na hih khak teh ken phone set pai. Phone set in ah tua pen bang hiam cih leh amau hong len pah lian ahi ve. Nau cia zi tawh maw, leifi tawh hong tung hi. Ahih kei leh ka bill pen tu-in ah ngah pan hing ci mai e, i mangngilh khak leh zong. Sadai hong zekai maw, ahih kei leh ka bill ngah keng ci leng amau tua pen, aw, ama mawhna hi kei, hi nong e, credit hong pia un tua pen. Leifi 10, 20 pen mai den ahi ve kei a. Tua thusim khat zong no na zang ding. Ahi zong tua ci den lo ding e. Li vei nga vei na khem leh bel kingah lo tua maw. Khatvei sunsun tua ci nak leh ken sel lian e. Na bill hong tung lopi, ka bill bangzah tung hiam khawng ci e. Amah zuau hoih ahi ve tuate. U ni man tha ngah lua. Amah ka takpi a. Tua ka cih lian ciang a lawmte in ah, aw hi maw ci-in ah leh, sorry ei, sadaite khialhna hi in ci ei ci pah uh e. Tua ahih ciang a ken zong tua leh hehpihna tua leifi om zenzen ding leh hong na lakkhiatsak vo ci leng hi mah ei. Nang pen sawt pek pan a, bang a leh, Rosel customer na hih takteh, en chan hi bill khawng e. Sawtpi tua ngah ken insurance pen a hih theih nak leh bill company limlim khawng a hih theih liai le kei om cih tak om. Ka inn lei vua Liberty Mutual Insurance pen kei tu dong ka omna a hang om ahi ve. Tua hang a zong amau hong muang ahi ve. Na khat peuhpeuh sam leng zong hong din pahpah uh ahi ve. Om theih lai sia om ding. Ei citak leng maw, amau zong citak vial hi ei. Ei bel nang nong khem vial le tam ei ci kha i ciang a kikte zong leng na tam zaw ta, ci pai kik leng na tam zaw, tam zaw. Buai citak kibuai tua khawng zong thusim ahi ve. Ahi theih liai lai siam ding in ah. I zekai nak le set tangtang ding, set lo in pia melmel cih khawng om lo, i credit ah na na om, bill na na zekai. Inn lei nuam diakdiakte bang e. Um lo in om kei o. Vanleng, na vanleng sam nangawn pen khatvei nihvei zekai lecin na credit score kia lian hi. A mong tam kei a, pek li pek, pek khat na zekaina tawh zong amau credit score a kiamsak ahi ve. 10,000 na bat hanga na zekai hang hi lo. Pek khat na zekai hanga zong a kiam ahi ve credit score. Tua cianga pen tuan na bill. Kei bang pen ka tun cila ka hanciam dan pen. Bill hong tun nak le ken a tungah lai ip tungah due date a piak ni ding at pah siset a mong tawh. Tua ciang khat veivei a tam ciang bangah kei bang pawlpi bill teng tawh thuap kai ciang khat veivei om nei nai e, helh gawp. Tua ciangah tua mu lian in a tua delh lianlian, pia pe lianlian. Tua ciangah i biakinn bill bang pen Pasian thupha tawh ka zekai tua bangah a credit a kicheck check thei bang hi le om mel lo ding ahi ve. Hak bel haksa maw, hun bel piak hih tiltel kul in ah. Ka gen nopna ah bill nangawn zekai thithe lo ding. Khatvei nihvei na zekai le pen a khua na zi na lak theih leh la ding. Ticket ngahte. Ticket na sia mahmah sum tampi liau nading khatvei lian na ngah le tua pen no lo cih tawh khatvei pen zum ah va kithum thei tua pen hong khiam uh ahi ve, a puai zong om lo ahi ve. Ahi zong a kik cianga tua pen khatvei maw. Khatvei a khua na zi cih pen om den hi US gam sungah. Ei bel tua hi lo in ah, a khawt khawng ka kihtak cihtak kihtak tua dan khat a na om den ahi ve. US gamah a khua na zi khatvei peuhmah pen a tawm penpen om den maw. Tua pen en i zat siam nak le tua i lak khit nak le en pen tua bek a khua na zi a ngakngak lo ding in ah pil sawm ding mah tawh. In ah lei fee pai in ah pawlkhatte a bill uh tung le li heh citak khua heh gawp hi, nang kiciat lo nai ve tua pen, ei kiciat lo na mah tawh. Ei khatvei na citak to pah le. Gentehna bill ngah man kei ung ci den uh cih khawng. En tua na khak pen ni nga cute na na khak a ngah lo ahih leh nang na piak ding veve ven. Ni 10 cute nin pia pah lel ve, ngah lo ci om lo ve. Tua ni nga khakin ngah lo ci a kik ciang ni li kisamin khak sawnsawn a ci zekai kigawm kigawm in ah. Ei tua pen a buk i bek a lei fee tawh i credit score la na kia tua khawng. I tansa thuphate i ngah kik nop mah bang ei lam pana i kigin, i nuntakpih ding, i pilvang ding zong tampi tak leitung ah na na om veve. Ahi zong tuni-in ah bangmah a thei lopi mah kei a kipan Topa'n hih ciang hong tonpih ahih leh 2026 pen a lamdang takin ah cih theih zawk kum. I tansa thuphate ngah kik bek tham lo in ah i ngah zawh loh ding tuni-in ah mite hauhna, i gal i sate hauhna nangawn Topa'n a zek dingin ah thupha hong pia. Paikhiatna a lian 9 a neu 26. Sim dia, nau nuam, Paikhiatna a lian 9 a neu 26. Ka khupna ding Goshen thu tawmkhat hong gen ding maw, Goshen. Topa hong kepna tu sung pen thupi sa lua ka hih cianga. Paikhiatna maw, Paikhiatna. Exodus 9:26 maw. Ok. Sim pak dia guai, khat, nih, thum. Israel mite a omna Goshen gam bekah gialpi kia lo hi. Israel mite Egypt panin ah Pasian in ah a sapkhiat ding takte i theihsa mah bangin ah na lamdang 10 lak hi. Hih gialpi tawh thuhilhna, na lamdang lahna pen a sagih veina hi, a sagihna. Gialpi ken tu Lai Siangtho a kiat lo ahih ciangah kei zong tua ka theih nop vanglak pen a bul zon pawl ka hih ciangah, hih gialpite pen bangzah cianga gol hi ding hia, gial golpipi kia ci ahi ve. Inn le lo teng susia, a Lai Siangtho sungah singkung nangawn a denkhak cianga kipuk kizan. Mihing ganhing a nungta om lo. A denkhak peuhpeuh si ziahziah, mang ziahziah, bei ziahziah. Tua Egypt gam sungah tua bang gialpi kia ahi ve. Lai Siangtho sungah ka et leh tua dan a gialpi saihna na om lo in. Ahi zongin ah kei le kei Google khong ka zon ciangin ah tua gialpi pen i Lai Siangtho ah gial a na kigenna khat na na om ei. Tua mun khat ah na na kigen in, ahi zong version khempeuh ka et leh a gikna kilamdang. Pawlkhat in ah pong 100 a ci tawh, tawi 50, 70 a ci tawh. Hih hilhcianna bang pen tawi 400 cin kikhai lo, koi pen a man ding mahmah hi, Lai Siangtho kila thei lo. Kawl Lai Siangtho ka et leh lah a gikna zah ki-at lo leuleu. Tua Lai Siangtho Mangmuhna a lian, dena nong lah muhna nong lak pak o. Mangmuhna a lian 16, a neu 21. Mangmuhna maw. Kei le sim dih ni le guai, hih tengah hih Lai Siangtho in bangzah in a giksak hiam tua gialte maw. A kia kibang ding hi, dan hi ding hi ci ahi ve tua. Goshen a gial tawh Pasian thu a hilh laitak maw. Kei le khat, nih, thum. Gial golpipi khat ciangin tawi 30 val a gik van panin mite tungah hong kia hi. Tua gimna nasia lua ahih manin tua gialpi hangin mite in Pasian bangci samsia hi zen ahi. Ci-in ah Pasian tungah lungkim lo ci mai ni. Hih tengah pen bangci hiam cih leh tawi, hih tengah bangci hiam cih leh a gikna pen tawi 30 val ci-in ah 30 sang gik zaw. Ahi zongin ah, dena ka ci hilhcian bang pen tawi 400 val ci veva, tua bel hong gik pian in ah. Tuate za a kiatna zong 70, pong 75 pan pong 100 kikal gik ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho ah a ki-at masa penpen bang hiam cih leh Manglai tawh King James Version ahi ve. King James Version hilhcianna ah tua dana ka et ciangin ah pong in tuat leng 75 pan 100 kikal gik ding hi ci ahi ve maw. In ah gial gol mahmah tua na na kia ahi ve. Tua tawh a Lai Siangtho hua gen lian lo hanga tua lai-a Egypt gam sunga Pasian in thu a hilh laitakin ah Egypt mite hih gial hih zah a gik. Hih cia gel lo. Gial hih cia khat hong kia le zong mah tawh guai, i mawtawte inn tung khong vang zihziah ahi ve. A tawi in 30 bek a pha zong hong kia peuhmah le kua thuak zawh dih lo ahi ve. Tua hi cianga khatvei ciangin Pasian in ah ama hehna hai hong buak ciangin ah tua gialpi Mangmuhna zong a kiat ding takteh hih gial namte kia ding ahih manin kuaman thuak zo lo ding, singkung lopa a dendenna zan ziahziah ding, mihing ganhing a dente si ziahziah ding ci ahi ve. Tua pen hong tung lai dinga, Mangmuhna ah, Johan in ah a Mangmuhna a muhkhol ahi ve maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah a diakdiakin ah tua bang om mah ta se leh i gen nop teci ka pan nop Goshen a kici Israel mite in ah giahbuk lamin ah tua tengah a om liliaina mun, tua sung bekah gial kia lo. Nih vei thum vei hi ta ahi ve. Hih Atlanta tua dana khuahun sia ding kici-in ah thu ngenin ah Topa in ah a hoihsak hun zel. Pawlkhatte bel, ta den gente a man lo hi khawng ci-in ah. Tu sung bang zong ei hiah i tut hithiat hangah accident tampi tak om ahi ve. Vai kuan thei lo tampi tak om. Ei, kei bang dena kong kuankuan vua, tui phelkhai khat tawh a na belh lian le buak di ci phelkhai a sa kisilna sa velvel khai phei. Ka pai le sianun a man khawng kitam thei khan ci. Buak limlim kul lo dia ci ka va pai le. Guah Pasian in a tawm khat a om ningneng laka guah zusak ahih ciang ka hi ci zut le ke hialhial, ke hialhial zia ve. Lampi mata guai nuam mahmah e. Topa na hong kem in ah, Topa ompihna mun le mual, veng le paam pen bit ahi ve. Nang hangsak kha ken, a taba uai ci ken. Khat le nih Pasian a na it vilvel omna mun le mual khawng maw Topan angvan hi, tua bek i theih ding. Na innkuan sungah khat limlim maw Pasian it viuviu, Pasian maipha zongzong na om le tua innkuan bangkua, tua nu tua pa hanga Topan kem ding ahi ve. Rahab kizuaknu hanga a sanggam gina lo khempeuh zong Topan a khawi mawk ahi ve. Tua cianga i pawlpi khawng zong maw Pasian it vilvel thu ngenngen khat khawng i om nak le zong Topan a angvan ahi ve. Na innkuan a ding na deih le maw innkuan pau tuamtuam om ngei, Sihzang, Zo, Teizang a tuamtuam om ding, Tedim pau, a nidang cianga Dapzal pau mah i kia om lo tuamtuam, a dim a tuamtuam om ding. Tua na paupih mite maw, na vei le maw, nang Topa adingin nang bekbek Zopau i hih leh zong, kei Zopau khat zong thungen ngen pai lo kei hiah, ka Zo mipihte ading a ci khat na na om leh, i pawlpi sunga Zo om teng zong Topa in hong kem ding ve. Sihzang zong tua bangmah. Pau nam kim om in ah, a dang a om kei lo phamawh lo, nang pen kei a, ka mipih, ka paupihte ading, ka pawlpi ading, ka innkuan ading a ci veuveu nu, a ci veuveu pa khat ta i om nak leh Topa in ah hong phung vuhvuh lel hi guai. A pawlpi sai danin zong en leuleu leng, tua bang khat le nih i om nak leh i pawlpi Topa in ah hong kem, hong siksik ding ahi ve. Tua pen Topa zia ahi ve. Israel mite tu nuntakna ah amau khempeuh mihoih midik hi tuan lopi, amah it veuveu pawlkhat hangah Topa in kem toto, angvan toto, teltuam toto. Tua ahih manin ah Goshen a kici pen a khiatna ka et leh Manglai a hoih peuhmah ahi ve maw. Drawing near ci ahi ve maw. Pasian tawh bangci kinai semsem. Pasian tawh kinaina mun a cihna ahi ve. Pasian tawh kinai takah omna mun cihna ahi ve Goshen pen. Tua Goshen pen Pasian tawh kinaina ahih takteh Pasian ompihna a kinaina mun pen Topa in a kem pah lel ahi ve. Tua ahih manin ah Topa tawh a kinai nu a kinai pa na hih nak leh Topa in nang hangin hong kem lo ding ahi ve. Na company mi-a te kiteng ziahziah, kisusia phial inteh Topa in hong kem lel ding ve, na sai khawng. I hihna khawng Topa tawh kinai ngiat ding. Tua ahih manin ah Khangtangthu Masa a lian 16, a neu 10 pan 12 nong lak uh dia. Khangtangthu Masa a lian 16, a neu 10 pan 12. Khangtangthu Masa maw, ni na. Ok, tua lo. Khangtangthu maw. Tua pen dente a nunu, sim vet ni le tua nan hi ole, nau nau hi nunun ning ka cin phamawh kei maw. Tua nuai a pen maw den ciang. Ok, First Chronicle maw, chapter 16 maw. Tua pen na kiging in la. Hih simkhawm ni le guai hih tawh khum ning ka cin ahi zongin a thupha hong masa in ah, ei i sep ding khat hih tengah om pen tawm phamawh kei. Sim ding ni le guai khat nih thum. Ka mihingte pen kilemtakin a tenna, lungmuangtakin a omna, daitakin a tawlngakna munah om ding uh hi. Tua pen ei a ding, nang a ding ve, la ngiat ding. Inn khuateng in a bilcing kei tam maw cih veuvau khawngah Topa in a hong deih lo hi tukum. Nang pen lungmuang khamuang takah na ihmut ciang zong ihmut nading mun le mual Topa in tukum ah pen hong omsak ngiat ding ve. Halleluiah. Zingsang tho patau kei mate peuh ka si kha tam, ahih kei leh gial huih patau lo ding. Topa tawh a kinai cikah a omna mun le mual pen Topa in a hih bang thuphate, nambat khatna, kilemtakin tenna. Nambat nihna, lungmuang takah om hithiatna. Nambat thumna, bangci daitakah tawlngak hithiatna. I pawlpi khawng, i tate khawng khat veivei i heh a hi ven maw, kimawl kilum le leng ziahziah cia a lungmuang lo mahmah uh hi sin a, i lam khat a ngaihsun leng maw. I lungmuan lohna palik zum khua pai leng maw, amau zong dai pai hi hak giaugiau. Na up kei le thong a maw, na tate khat va tonpih le cin dai lian ding uh hi. Taya tu ci khawng in dai, ei, ci le palikte khawng le dai lian uh. Ei a pen a taktak a pen a lungmuang lo hi ve, tua pen Pasian ompihna khat na hi mawk ei. Halleluiah. A utte huangpua tung hi lai phamawh lo, va lungmuang lo. Huangpua khawng a zong lem lele a ci uh ahi ve. A tua taktak a khamuang lo hi mawk ahi ve. Ai, cia Topa kepna pen a kicin dan maw. Tua hi cianga kei le guai tuni in ah hih bang thuphate a om toto nadingin ah ei lam panin ah i sep ding, i hanciam ding pen Khangtangthu Masa a lian 16, a neu 10 panin ah 12 na na hih man uh hia. Ok. Sim dia le, khat nih thum. Ama min siangtho hangin nuamin diang unla, Topa a zong mi khempeuh lungdam ta uh hen. Topa le ama hatna zong unla, ama ompihna zong den un. A lamdang a nasepte phawk unla, a lamdang ama genkhiat a thu khennate phawk un. Dena i sim Isaiah i zongin ah a tung a neu 10na ate a hih theih nadingin ei lam panin ah, mihing lam panin ah i sep zawh loh ding om lo a, i sep i hih zawh ding om a, i zon ding ama hatna cih takteh cidamna, hauhna, phatnate a na gengen hi. Lai Siangtho in ama hatna zong ahi hang, a thupi zaw tua sangah zon det zawk ding khat na na om in ah, bang na na hiam cih leh, bang a leh i zon det ding ama ompihna. Sum le pai zong mah ni ama hatna hi. Pilna siamna zong mah ni ama hatna hi. Zong un ci ve, zong kei un ci lo ahi ve. Tua sang i zon det ding khat vuk kei leh guahzu daikai leh bang hiam cih leh ama ompihna. Pasian maipha hi mawk ahi ve. Zong den ding. Tua khit takteh bang hiam cih leh na nuntakna a man na lamdang hong septe phawk den ding e, mangngilh bawl lo ding e. Ama hong ompihna, ama thupha hong piakna khawng phawk ding, lungdam den ding. Tua bang mite Topa in a deih ahi ve. Tua khit teh ama a lamdang ama genkhiat a thukhennate bangci phawk un ci. Tua ahih manin ah i hanciam ding le i phawk ding om ahi ve. Hehpihna hun ahi hangin ah Topa in ah nang pen lumin ah ihmu in hehpihna, hehpihna cin na sem kei lecin hong kipumvak in ci, ci bang tuan lo hi ve. Thu na nget a kul veve ve leitung. Nang lam pan a sepna hang a thupha ahi lo hang a nang lam pan a hih zawh loh ding Topa in kalh ngei lo. Ei lam pan i hih zawh ding lam limlim lim tavuan na ci leh ama hehpihna pen kiciangtan lo. Aman hong zawhpih lo ding maw? Aman hong tonpih lo ding. I up kei leh kei thu ngen ning in ah kei hih tengah kum khat sung hong om ning ei, an zong hong pia kei vo, nungta lel ning in cin zong vak khe se kei leh om lecin kum khat maw, hua khan sungah thu mawk ngei lecin si ding nai. Ei lam pan a bang a leh i sep ding pen a hun tunte na va sem zel hang a, mah tawh sum le pai i zon kul a, amah a hun hun khat a, a lai ei lai tek om ahi ve. Tua ahih manin ah ei lam pan a i sep i bawl dingte pen i hanciam ding. I upna ding leuleu panin Topa hehpihna kiciangtan lo. Topa in hong zawhpih ding, hong damsak ding, hong gualzawhpih ding, ama ompihna sungah na khempeuh kicing cih pen up cih tak um lel ding, zon cih tak a zong ding. Tua ahih manin ah hih pawlpi ah ka theihkhialh kei leh tua tawh a thumveina biakinn kuan mat zuan kei un a kicih leh vuk kiat. 2008 lai in ah, den a ka gen, vuk deihtak kia in ah, inntekte nangawn tu in ah en leu cin ah pawlpi liante bang a pawlpi minung ki-at ding ahi ve. Tua Tuiphum pawlpite, tuate AG hi ta leh zong amah a vekpi a kibang uh hi lel. Biakinn kikhawm lo hi, kikhak hi. Vuk deihtak hong tam leh sang kikhak hi, tua. Pasian thupha tawh ka theihkhialh kei leh khuahun siatna hang a tuni dong i biakinn deihtak singpi in hong densak mei kingah lo. Ka inn vua generator tawi phei in a nu in a i vik veve ven maw, i tengah khua-ul bang kai kei mei lam lo. I tua ci gawp dan mah a zong Pasian in a i pawlpi pen hong kem mawk hi. Ei mi pawlpi zong na kan ka le ci i pa mah i Khalkhate bang ei dan mah i ve maw? Ei kikhopna mah i ve. Amah kikhawm vet lo. Mipil lua khawng, khuak nak zat lua makai khawng tam leng maw, a tua mah kihihi lel ding. Mah Doctor Mang Lai Mang Pau siam deuhte bang TV ah om pah oi cia maw? En kei vet leng khat veivei khawng aw i lungnuam e, veivei na cia man bawi. Leng eu eu le i lungnuam mahmah zaw e. Khat veivei va pil lua va kal lua leng i lau lau, i lau saksak thong. Tua ciangah tuni-in ah ei bang a hai up lingling teng mah Topa nong a nong vanvan hi. Halleluiah. Tua khit takteh Covid sung e, ko hi pawlkhat bek a pai ngam vet lo, a sawm a khat khia lo a pawl a tai, pawl dang a phuan nangawn zong om maw? Ei zong ngap khomkhom a na kipai ni khat bek kipia lem lo in ah, ko bang pen, kei bang pen a la pai ta ding hi ei cih lian cia mipi om hawh lo hang a, kei Salmon hi kei, Pa Dalpite pawl, Nau Kimte pawl ma bik ziahziah maw? Mi tam lo om kei. Lap khah veve mah tawh kikhawm. Palikten ka email a lai hong khak, phone hong set. Tua khit teh lai hong khaksak uh. Vengten na na heh khit a di ve theihsa mah bangin. Na kikhop teitei lai uh leh, nang pastor pa na hih cianga na kikhop uh kong muh uh leh, kal thum pan kha thum thong khia thei. A sum a na liau uh leh 2500 pan 3000 liau thei. Ci lau pipi tawh leh a kikhawm lo hong sak nadingun cin gate tawh khak in a nunglam pan a lut veve. Mawtawte pen a tam lo theithei cin mawtaw a gol khat khawng hawl in ah, hia i biakinn kawm a kisel in ah a kigalmuh loh dia tua a kikhawm, thu a kingen veve ahi ve. Biakpiakna khawng tua danin na citak veuvau lecin maw, na innkuan a ding, i pawlpi a ding kiguak suak lo. Tutung khauh mahmah mah tawh guai. Sia mahmah ding a kici pen thu ngen in a, kei bang zong thu zana bang ngen kei, ka lungsim ah thunget laitak a hong kisuak ahih ciang i pen Kha Siangtho in deih lo nial ngiat ding ci a, ka vekpi vua upna tawh nial in a gamtawm pau khawng pau in na zai kei kai ve uh. Zingsang cianga kei bang a na khauh pai lumawk tam maw cin zana hih pana kikhop ciah banga lawmten bel a pawlkhat in zong kiho phei in ah, kiho phei in ah, den ciang nai 10 cianga vuk ke ding ci le zi ciah kiho zo mawk tam maw cih tawh lai hong khak ta, tuni pen siapa kikhawm ding zong om mel tam maw ci ni vekpi a, nidang sang oh tua dan om le kim zaw hak mah tawh kikim kei mawk e. Lai hong kikha kikhop om dia siapa ci om e. Ahi sanga zong a hua a Covid i muh loh teng vikvikte zong a kilau lo ven cia maw. Ina tua khat Pa Hang mah mawtaw hawhawl i naupa mah vei kaih cianga lampi khawngah peuh vuk khawng om kha leh ci muang loh bawl dep inah, Hang, Pa Khai nong zawn ding hi na radio cinah Pa Khai inah mawtaw a start leh a mawtaw na ging lo dah. Inah Pa Khai in tua cianga khau nak phe khau ta zom inah a start leh tua pana Pa Khai in zong va zotsak inah ci bang Topa nah cidam taka matuka i vekpi inah hong kaikhawm tuninah i thulu ah i vekpi inah tansa thuphate ngah kikna thusim i cih mah bangin i tansa thuphate a ngah kik bek hi lo inah i ngah, i lamet ngam loh thuphate zong Topan hong piak kum, i ngah beh kum le ei lam pana pilvang ding khat le nihte zong pilvang kum a thaka Topan hong hisak ding cih tuni a thakinah hih teng tawh tunin tha kipia ngei leh Topa khutbetna pia ziahziah dih ni le. Halleluiah. Kei le guai hong tu lai vet unla, Nu Am Sente, Nu Dim, Nu Lunte hong paito vo, hih tengah no teci panna thungetna khat masak nin maw. Tua khit takte den ciangin ah la sa khawm nin maw. Dawng khat kiam nin, i zak kammal bang kiam ziahziah ding. Nek le dawn. Nu Am Sen, pai la voi. Amah pen ka birthday ci lian inah tuni a bawl nuam. Ama deih taktak pen tuni hinah. Ahi zonga Pasian in na i pawlpi a bel a gel diamdiam takte hoih ka sak dan. Nu Am Sen in tuni ka lawmte tawh biakinn ah hih nuam ung na vak ding. Nu aw, sweetheart, a chu i phiau dan bang ci pahpah na hi bang. Ina tua a cihte maw, ken zong dawn nai lo, ken zong dawn ding ning. Tua pen pawlpi mite ka vak nuam a cici e. A sum nei cih nai lo mataw. Muan vang lak uh ciang zong taten mataw. Pasian khong i tua ci hai muan lel ni zong thupi mataw. Ina tua tawh Nu Lunten a hih theih lam lawm nun thei khinkhian i di ven tawh vak ding. A taktaka zan nitak hi le pen moh kan neu ciang bek ahi ve a taktaka maw. Tuni ve an tawh khang mawk ahi ve. Hih thu hong pian nading zong Pasian hun a gel diamdiam mataw guai. Khat veivei nek le dawn a lawp lua ci sam khat nek le dawn bang om kei le zong khat le nih zong mawk pai lo thei lai a tuni. Pasian hong kaikhop nading mah thei lampi tuam nei, nei mawk e maw. Tua ciang Lianpute ding ahi ve a taktaka tuni pen maw. Lianpute ding hinah. Lianpu inah Nu Lun in tu nung nipi hi a kikhop khit tang pai in Nu Am Sen birthday siapa ka lai mai nipi a ci ven hong gen hak. Sani ni hi veve ni hong ci inah ka lung zong nuam lo ahi ve maw. Inah tua le hi ci ahi ve. Lianpute hong gen masa ahi takte Lianpute a nau min phuahna le inn thak lungdam kohna Nu Am Sen a sani ni hi ni ei ci inah tua teng tawh. Hi ci hong. Nu Lun inah buti caw khawng ahi zong moh tuamtuam nam li nam nga kang dingin tua a thu hi uh tawh mah tawh meh ding, gilvah veve ding ci-inah zan nitak bang tua hinah. Tua le Lianpu inah tukal ni thum ni pawl a message hong khak kiau. Pu Mung, hehpihna tawh ahi theih leh ko a sot mai ni, sago dingte a pua om ngap lo cih ciangah tua hehpihna pen nuam peuhmah ve maw, hiah a deih lua kha tawh mai cia. Tua cia hong khak ciangah kei zong nial sawm vet lo, hoih pai ci thuk pah lian. Ka thuk pah lian inah Lianpu in zong hoih, hoih lian ei tua le ko a kisot thei lel ei ci-inah. A Lianpu kia zong gen nai lo maw inah tua ciangah Nu Am Sen in zong a deih ni lian ngah inah Lianpu tia zong mah tawh amah sani nipi nek le dawn hi le zong tam kigai zo lo e maw. Vitamin zong bang hiah khat hi gawp inah. Tunai ciangah a kik ciangah nipi khat Lianpu ten mai maw a hoih penpen hun khat mai nipi a lem le zong mah tawh guai i group ah kikhah lel ni cih bang Pasian inah. Hiah Nu Am Sen deihna pen a tangtunsak tuate cia pansak hi lamdang sam maw inah. Kuan pan. Ai, vele, lungdam ei maw, hih bangin ah, Nu Am Sen birthday nuamtak a mang thei inah. Nu Am Sen pen ka gen zel dan mu a, a pian a kipan pen a lung a dam lo inah tua pen kum khat le kha thum kha li khawng a phak a, a lung a khuaisia inah tua pen tua pan a kipan ni hong thadim pah maw. Nidang le bel ngawm kiukiau inah tua a kikhuaisih khit ciangah hong thau, hong ci dia, a thau hong dim pah inah tu ciang dong damna hong piaksak Topa tungah zong lungdam ing. Tua ciangah Nu Am Sen birthday tawh kituak sinah zing ciang zong pen ko zong sai khat pen a kipan ding Topa thupha sanna khat zong inah tua pen zong zing ciang inah tua hang tawh, tua tawh zong i thuah kawm hi ci. Mailam ah zong bel hong paipai lai ding hi ci liante. Siapa gen teng zong, Pa Mung gen teng zong kicing mahmah ta maw. Bangbang hi zong lungdam ung ei, lungdam ung ei cih ding lo a dang bangmah om kei mate. Bangbang hi zong kum sagih sung tawntung Topan hong cing hong kepsak mate. Kum sagih gen lo a ni khat zong ei tha tawh a kem ding hi leh i kep thei lo tate mate, Topan kum sagih sung tawntung hong kepsak Topa tungah lungdam ngiat ing maw. Ca a nihna den ca a lim zong a lim kei zong a Nu Niangpi tawh ahi thei dandan a ka na huan un maw, Lianpi tawh. Ciang pawlkhat in zong hong huh maw. Kuamah an kam khat ne lo peuhmah hong ciahsan kei un ci hi teng pan hong gen ing maw, lungdam peuhmah ei. Thank you, Jesus. Na sia lo ai. Hong dingto un la guai. Hong dingto ngeingai un la, thupha pia ni maw. Tua khit teh amau innkuan tawh worship team te hong pai un la, den ciang la khat sa khawm ni in maw. thu i ngetsak hi teh, Pa Mung in zong a base mah den teng tum hen la. Ina thupha pe ni mah tawh guai, thu ngetsak nin tua khit tak teh worship la khat maw. I vekpi in ah Topan sem thei hi ci mah teh ka lungsim ah hong om in ah, Nau Kim tua si khawng tua i zong maw, den ciang tua na na kiging khol leu cin. Ina i vekpi in a nuam sen lungdam kohpin thupha pe ni maw. Tua khit tak teh hih la sa ni in ah i zak kammalte Topan ah hong lawng ciat dingin lamen ing in ah. Thungen uh la, upna tawh na la kik uh la, tansa thuphate bek tham lo. Tuni in ah hauhna, phatna, cidamna ahi zong, sum le pai thupha ahi zongin ah tampi tak i muh